C'è stata una mignotta, ferma uno e gli fa Ciao bello, vogliamo fare l'amore, dai, ti costa poco Ha detto, sì, mi piacerebbe, ma io sono un po' particolare E vabbè, particolare quanto? Dai, dammi 100 Sì, ma io sono particolare, nel senso Ho dei gusti un po' particolari E cioè, che gusti? Vabbè, dammi 200 Sì, ho capito, ma 200, ti dico, a me piace Mi piace meno Dice, vabbè, allora dammi 300, però magari potrebbe piacere a tutte e due Sì, ma forse non hai capito, a me mi piace meno forte Vabbè, ma io fisicamente reggo bene Non c'è problema, dammi 500 Sì, ma forse non hai capito, io meno forte è tanto E vabbè, ma tanto quanto, finché mai ridà di Zorghi